Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim ti heaven Kaman how Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247 Kaman how. It's another blessed day from Allah subhanahu wa ta'ala on KFTV. Eh, a Kaman How program on Film Music Tagline segment ka ti kana ni ti ti a yɛla entertainment yɛltɔɣa kamani ti ni pun kpɛri di shɛm eh, zuŋɔ ti ni yaa bala Tollywood dundɔŋ ni it's about NMA 2023 Northern Movie Awards eh, ŋɔ n-nyɛ second time eh, ka lala category ŋɔ maa ka di nominee bee m-pass through program ŋɔ maa eh, whether a bɔri bee a je dina after overall hali maa n-nyɛ ka dini n-nyɛ highest category then overall let's welcome eh, one of the eh, nominees maa eh, ŋun zani ti female category of the promising star eh, categories maa puuni m-bala maa amaraba Pili na. Eh, a ʒi bibata ka che o n-nyɛ salima nyini bee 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 Dubai din maa bala Ai. Dina ti bala. A yuŋ a bee na ku bɔri Dubai bee tin shɛli ni a chani ni yuŋ a yiɣiri pam ni ti ku La. nyɛra filini shɛm maa ni lahi nya eh Ai. lahi shɛli nya Ai manager. Ai ka pa lahi nya ka like nominees maa ti ni nyɛ filin shɛli a ni zaŋ faali maa filin maa yuli Gaazia. Gaazia. Eh, ti ni mi Dagbaŋ puuni bɛ ti boli so Gaazia o bim maa. Eh, di saha maa di ku wuhimi ni yes a na ku wuhirila chiba ŋɔ. Chiba maa din beni amaa sinii ni ka di be Sinii ni ka di be. maa. Ai. Zalinli kpe. O kpe o baɣa maa ni ŋɔ ni o ka ya ŋɔ ni o gomiya. Okay, let's get serious about uh, Northern Movie Awards kana eh, ka ti nya ka i be Promising Star category maa puuni, female category. Eh, ti ku yɛn piɛli eh, how prepared are you bee kaman wula ka ti niŋ hali ti nya nimaani? Eh, is it that lɔya gbaɣa ni chaŋ ti yɛli ba ni o paɣasari bɔ bɛ zaŋ o niŋ bee a acting kpaŋmaŋ ku yi polo ka bɛ nya kaman yaa no this year a na tu ni o lee Promising Star female category domin a mi kpaŋ bicha di yaa tooi kuli yɛn ŋɔ lɔya gbaɣa ni n-force zaŋ a niŋ ŋɔ. To, manager, n tiɛha Naawuni yiko puuni n kpaŋmaŋ n ku chaɣi bi pii ma niŋ di puuni. Ai, ti kooli bɔhi. O, bɔhi ma. Laa, ni o kpaŋmaŋ chaɣi because ma mimi ka a kpaŋmaŋ maa daa so ma yɛn yɛn ŋɔ because ma ni nya a acting maa though ma n dii bi nya a ni niŋdi binshɛɣu ka di wuhi ni bɛ zaŋ a zali nimaani. Oi, a bi nya a? No, m bi nyari. Di tu ni a labi lihi viɛnyɛla. Prove ma. Because yɛlimaŋli, oi, kpaŋmaŋ ŋuna like a yi na bi nya ma di niŋ ma lahiʒiba pam. N chɛya eh, camera man eh, niŋla binshɛɣu eh, director n nyɛma eh, single character performance ka n bɔra eh, ok din a niŋ a niŋ a niŋ good shɛli n bɔrimi ni a tɛni wuhi camera maa Kaman a yi niŋdi binshɛɣu ka ti baŋ kaman yaa ka kamara yi niŋdi li maa ɛhɛ ka sali ti ya polo kaman a yi ku niŋdi li shɛm maa ka m bɔra m birim ba ɛhɛ lan ti bɛ shi ɛhɛ din niŋ ok you have 3 30 seconds bee 10 10 seconds eh kamara timo timo shows ka o varisi ma ka nya n gba mi di tim pam ko zuŋɔ zuŋɔ ŋɔ a so bɛ n yɛli nyaŋ ma n niŋ ma action on 3 2 1 Tɛni m-bela, producer naa tɛni kpa kamara maa na. On 3, 2, 1, action! Oi, n kpa wushe yirina ni ɛ, wushe yirina n ka fo. Ka biribi ka che so na nye ye je dur n cha ni bi kumuto. Oi, mira tini n di tim pam. Ka nɔhi na lo yiŋa. A na ba la tampiŋ. Wo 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 yuli ma pam zaŋ bahi ka ti naan di fiila maa. A yi ni bɛ o. Manager. Wo paɣa maa o varisi ma pam. Ni na ba la tampiŋ o ni baŋ li maa. Naa zuɣu a mali tim. A mali tim. Producer. Naa zuɣu di naa nyin balimiya pam. O ni ku baŋ ni n chani tampiŋ maa yi ŋɔ zaa so mi ni n chani tampiŋ. Okay eh eh for the promo size eh ti gba zaa nyɛri a movies just that for evidence n che ka n che ka o niŋ maa. How soon ka a kpe acting ni bee kaman a ni be din ni a nyɛ m-paai daba ala bee chira ala ka a niŋ din ni bee di nyɛ yuma yuma ala? Yɛlimaŋli ni kpe acting eh 2011 ka n kpe acting. What? Di saha gba pun nyɛ kɔbigu ni something years. Looking at a kpaŋ maa ni be shɛli ti ni yɛn yɛ eh bɛ zumi zaŋ a niŋ. Ok so a yi yɛli yuun shɛli a ni be din ni maa like it's impressive. So bɔ daa gbubi previous years ka ti bi nyɛri a din ni because with a baŋsim ka bɛ niŋdi first year, second year, third year ka a ti na kana yaɣiri a be. Maa mi biɛhigu ni be shɛm maa, binshɛɣu kam maandila shili ka niŋda. Ɛhɛn, by last saha maa n daa na bi mali shili ni n yina. By ŋɔ maa ka m pa ku mali shili ka ku ta, kaman nia ku nyɛmi ni n kpuɣi lala hours ŋɔ maa. Ok, so a ni yɛn nyɛ shɛli, that means a mali shili. Ka taali beni, ka Alimatu beni, yi niriba ata maa m-bala. Ban bɔŋɔ maa mi zaa a yi yuli bɛ films, like man yi yuli bɛ films bɛ varisiri pam. So wula ka a nini dii taɣi a maŋa ka a like maybe di pa voice ka so n-ti ba ka a yɛli kaman di nyɛla bɛ yɛn ni ti a ti nyaŋ taba ka a dini tuɣi kaman no ban bɔŋɔ maa zaŋ ti o luhi. Manager, a nya like di nya kaman di kpaŋmaŋ polo ŋuna di di kuli bi lahi tu niŋ ka ni a sani kpe ŋɔ nti ʒini. Lala n-nyɛli. N nyɛli. N nyɛli bɛ bi gba tahi o. Ai. Bɛ shiri ŋmaai kali duu 120 ka bɛ ti nominate a mini o. Ti a suhu ʒiya. A di ti. Din ka bukaata. N ma maa ka n fiili maa, ban bɔri ka n ʒili so ka o malila vein pam. Okay, eh, let's come to Jaati niŋ promo. A code nyɛla wula ni o yɛn doli so shɛli voota? N code maa ku nyɛla eh, WA35. WA35. Okay, eh, n tiɛha bɔri ni a vooti Alhassan Rahana as the promising star of the year 2023 male, eh, female category. Eh, a yi daali star 800 star 714 hash eh, din zaŋ a kpe portal maa ni, you choose one to vote. A yi choose one maa, bɛ yɛla ni a kpɛhi nominee code, nimaani ka a yɛn kpɛhi Alhassan Rahana code, dini n-nyɛ WA35, WA35, W35, din mi n-ku lahi pa screen maa zuɣu maa. A ni tooi yaali di zuɣu. And a yi sabi lala bɛn, bɛn bɔhi ni eh, number of votes shɛli a ni yɛn tooi, bɛn, bɛn sabi o yuli kaman a niŋ sure ni Alhassan Rahana ka a yɛn vote. One vote nyɛla one cedi, so a ni tooi kpaŋ a maŋ niŋ 10,000, 2,000, eh, 100 cedis, a yi kpɛhi 100 votes ka a ku support o shɛm maa. Eh, lala n-nyɛli a yi kpɛhi li, bɛn yihi a mobile money prompt na ka a kpɛhi li, a yi kpɛhi li n-tiɛha support maa nyɛla din yɛn kana eh, Alhassan Rahana sani. Eh, ka lee ŋme kuŋ ti eh, network mini eh, like maa mi eh, literally bin yɛltɔɣa shɛli beni o bi miri yɛltɔɣa hali di ku pa network. So in case ka so bɔri ni o sɔŋ a maybe ka di yɛ o send la laɣiri maa ti a ka a maŋmaŋ vooti boli maa number ka ti nya o ni yɛn boli ti number shɛli zuɣu. Maybe a tryiri ka di bi kanna a ku daali ŋun mam eh to number shɛli din paya maa a yi bɔri ni a support o maybe network bee a ʒila process maa a ni tooi send ti 053 491 9928 053 491 9928 o namba m-bala dini mi n-ku lahi pa screen maa zuɣu maa eh, a yi lahi send a sɔŋsim niŋ din ni di nyɛla din yɛn paai eh, Fuseni Rahana ka o zaŋ eh to Pahi suɣilo. Alhassan Rahana. Aba. Fuseni Rahana maa malila din yi shɛli na bia ŋɔ nyini a tib ʒiɛhi be ka bina a yuli ku tooi gbaai ma shɛm nimaani Alhassan Rahana n-nyɛ o yuli maa ok eh, Rahana Eh, a mali shɛba sambani ni maybe ka di zaya ni a ŋmɛ kuŋ ti ba bee ban pun sɔŋ a ka a yɛn puhi ba bee a ni tooi dihi shɛba samli pɔhim ŋɔ zuɣu ban votes na bi kana. Tɔ, yɛlimaŋli manager ka n ku yɛli maa, puhiri puhibu ŋuna n puhiri so n ku kulila Ankara dama Ankara ka n nuu ku yi n kuna ŋɔ. Ankara nim maa n puhiya ka paɣi pam. Nana be wula? O mali alaafee. Ba ŋun ya. Man daa chaŋ ti paagi o. A puhi bi zaa. O, m mini o shɛhira nyɛ ti ni zaŋ English shiri tab shɛm. Government che. Ka n daa yɛl o, support me, my bro. Ka dina. To pumpɔŋɔ yi zaŋ English shiri tab maa, a yɛn puhi niriba mini a yɛn puhi ba maa, m bi lan bɔri Dagbanli, man Dagbanli zom. Oh, to. I greet people in Tamale. I told you say me the Bibata is sitting here, see hosting the program. Please support me. Because I'm I'm nominate Northern Movies Awards I need the support so everybody Ghana Accra Greater Accra Navaringu oh ka wula ka No ni yɛ ma No a sula asili no di chɛ ka di muɣisi a Ah okay Yɛ ma Oh a nini bi tiɣi ma bee No n nini taɣi no maa mi n so n paligi Because a man shikuru ŋuna n ku naai li mi. Okay, to puhi niriba. So I need your support, the chief, the imams, the Muslims, the pastors, everybody. The assemblymans. The assemblymans, assemblywomens, everybody. I need your support. So please support your sister. Bibata. Nyɛ ŋun mi be sambani ni I fresh and package in a box eh, so yi bɔra maybe a ni tooi ku yina gba n ti vote 10,000 maa ka di chaɣ ti zaŋ tuɣi eh, ka ma zaŋ o ta di ku ka problem. Ni ku nyɛ shɛm. A ni ku yina ti vote ti 10,000 eh, ka 10,000 maa maybe o bo 50 million pahi ti ni zaŋ niŋ sarachi eh, ka a labi maybe 200 million ni kahi leefi eh, maybe ka ti nya eh, din yɛn niŋ posters maybe 50 million gba ni lahi niŋ. Di saha 350 bɛ a ku mali 500 million a yi kana eh, daa maa viɛla. Eh, ok eh, Bibata mm. ti ti labina a sani. Eh, after ID eh, to after ID n bala a a dihi tabili ni kama la eh, yibin maa yi ka ti gɔri maa a dihi tabili ni a ni di ka a yɛn ni a diya to ti assume kama zuŋɔ Bibata diya mm? Mm. Kaliba bo ka ti gba ti yɛn nya kaman movie industry maa bee a ta ka a ku nyami ni ŋɔya maybe bibata di moto ka zaŋ piiga bee n Dagbanli maa ka n na bi baŋ ni di yaa ni n ni bɔri binshɛɣu maa yaa impact impact ŋɔ ka n je yuusibu ka a yi di awards maa impact bo ka di ni tooi niŋ ti a n change a life movie industry maa ni. Oi Di Dagbanli maa n-di. Impact ŋuna di yaa chaɣ ti zaŋ silimiinsili maa tuɣi. Okay, impact. Impact ŋuna eh manager like a nya industry maa ni n di bi bɔri ni n yɛli li. Okay. N di wahala pam. Hali ka bi kariti ma industry maa ni especially road shɛli ni performiri maa tima maa di bi niŋ easy. Lala n-nyɛ li. Salo maa mi zuɣu ka n gba niŋdi li maa. Lala n-nyɛ li. So n ka nia ni n di awards maa ka zaŋ li vaai guugi. N nia nyɛmi ni n di awards maa ka maan kpaŋsi tima maa niŋbu ni nyuli zabbu ka English kpaŋsi. So a ni nyɛ paɣa ŋɔ eh, like wula ka industry maa receivera because bɛ yɛli ni paɣaba di to eh, tin ya pam ban ti a ti tooi zani ŋɔ ni a vote a nyari difficulties as a woman ka eh, di yaa maybe ka yɛl shɛŋa dira ka di nyɛla maybe a ni nyɛ paɣa maa zuɣu ka di dira maa. Like. Eh, maybe binshɛŋa beni ka a nya ka so ya ni nyɛ paɣa zuɣu n-ŋɔ naan ku niŋ a bee ti industry ŋɔ di zooya ka bɛ yɛn ni di bi favour paɣaba. N na bi understand a. Eh, bɛ yɛn ni di bi favour paɣaba ni bɔri shɛm maa yaa eh, eh, ma awards ŋɔ ka ti niŋda eh, ka example n tiri example ŋɔ di tooi zooya ka bɛ yɛn ni ninvuɣ yoya n-nyɛ ti Yeah. eh, din kandi doo jɛma. To be frank, apart from acting, kamani ti nyari Eh, vi, tiri, tiri bi nyari kaman actor ŋɔ mini o director ŋ-ŋɔ niŋ ka bɛ mali ŋɔ ka niŋ bɛ ti tooi nyari kaman eh, shikuru ŋɔ ka lecturer niŋ ŋɔ ka lecturer niŋ ŋɔ ka nursing students but at the end bɛ ku mi ni bia maa ni chani o yɛn leela ŋ-ŋɔ o yɛn yimina as nurse still ka daari bɛ bihi but bɔyi che ka acting ŋuna bɛ, bɛ kaman ka bɛ yaa ni ŋ-ŋɔ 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 bee ka tuun shɛŋa beni gba ka di tum outside ka pa acting field. So din ka yɛri ya challenges maa. Yɛlimaŋli. Ɛhɛ, so anfaani shɛŋa din be din ni bee a ni tooi share a experience with sambani ni niriba shɛm, bɛ support mi ya. Support ŋɔ n-kani ka niriba yuuni li kaman. Lala n-nyɛ Ɛhɛ, li. di Kaman nyɛla. n ku yɛli maa manager, turi ŋuna bi turi ti pam. Ɛhɛ. Hali n dundɔŋ ni, n fada na mi ku yaagi o naŋgban yɛli ma ni tuun shɛli ni tum maa ni ka tuma m-bala ni n yim din ni. Lala n-nyɛ li. Ka m mi zaya yɛ tuma m-bala dama din ka n yiɣisi na piigi ni n tuma m-bala. Lala n-nyɛ li. So Saha ŋɔ, ti ni pa che saha shɛli ŋɔ, tuma maa daanfaani dibu biɛɣu m-pa neei maa. M bɔrimi ni salo maa nim kamaa bɛ kpaŋ bɛ maŋa n-tabi sɔŋ maa, ka n ʒi anfaani maa kuli, ka bɛ ti baŋ ni ni daa tumdi tuun shɛli maa ka ninvuɣ yɔlim tuma m-bala. Thank you. Ni di ku bɔri shɛli maa m-bala. To a yaa ti ma yɛltɔɣa. So, eh, Rahana, Alhassan Rahana, eh, Promising Star, male, female category, eh, o code nyɛla WA 35 WA35 a mi ku lahi bɔri ni a support o through momo eh, number ŋɔ maa zuɣu ka a yɛn zaŋ n support o. Ti ni bɔri ni yi tabiri sɔŋdi shɛli nyɛmi di tooi zooya ka m manim maa eh, ti tuma maa dabba n tooi diri di daanfaani pam. So yi ti nya ti manim ŋɔ shɛba ka bɛ yina ti bɔri support per movie industry maa side di tu ni yi tabi sɔŋ ba because biɛhigu kam ni ban teei ti tuma maa eh di ku tooi yina ti nyɛ dabba kɔŋko. Ti ni paɣisiri biɛhigu maa, ti niidiriba mi ni bɛ gba zaa beni n-che ka tuma maa chani viɛnyɛliŋga. So nyɛ ŋun be sambani ni, a kuli be n-sɔŋ o binshɛɣukam zuɣu, o ni kuli nyɛ paɣa la zuɣu, sɔŋm o din yɛn che ka yu shɛli din tib o yiŋa yi tuma la ŋ-ŋɔ n-nyɛ li maa. Ka o daa ʒi moto kuli, ka ʒi laɣipara kuli, ka ʒi kaman binshɛŋa kuli ka di laɣiri yaɣi maybe 100 million, 200 million ka bɛ yɛli no. Ti ni daa yuuni ni Rahana ni chani binshɛɣu ni maa, di ka anfaani maa. Zuŋɔ di anfaani ka o diri maa. Ok, eh, Pumpɔŋɔ a kpalim kpaai yɛtɔɣa ni maybe a ni yɛn puhi shɛba man di a yaa dihi sama di maa bi m di ku bɔri ni n nya a yɛn boli so m bɔri ni a believe program a ku yɛn boli so yaa zaɣila a vote a m mimi m miri a n di bɔri ni a ku dihi so samli ka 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 Ni yɛn dihi so samli maa n kari o mi labi. Labi o to ka yɛn waya ka o ka O ti chɛ ma ni dihi o to ti chɛ ni dihi so samli ku puhim puhim ka zaŋ bahi ka ti nya. To n puhiri so n ku kunila chief diɛma naa Yɛn diɛma na ka kpaɣi diɛma na. Program ŋɔ m believe ya n o lihiri ma ka n ʒi kpe ŋɔ. N tɛha diɛma na oi m mali o hope pam manager Naawuni yi ko ni. N ku o na bi vote ma ŋuna amaa n dihi tabili ni ti ni ʒi saha shɛli. Ni ŋuna a dili maa because chief konko yɛn vote a ma ti bi ŋɔ ni tahi. Chief eh, to ti ni yɛli maa a voto n gba ʒila n ka puna o di bɛ o baaji ni o daa kanna chief o puhira alibaasi kpe chief nyin ku nyɛli manager manager o ti naa ŋɔ nyin ku nyɛli amaa di ni o niŋ a la a niŋla adalci ka di paagi n gba. La. Eh, la nyɛli. Okay, eh, min Alhassan Rahana, eh, Female Promising Star 2023 Northern Movie Awards ka o zaŋ ti. O ka o nyɛla WA35, WA35. A mi lahi sɔŋ o through momo namba shɛŋa din kuli paya ŋɔ maa, a yi dihili na di zuɣu di nyɛla O manager n tam mi Accra Vanderpool. A bi puhi? N bi puhi Vanderpool. To puhi. O Vanderpool, Chief, naa deei suhigu, tiŋ ka n ku gbaya ka yɛri ma. Vanderpool n-nyɛ, Vanderpool maa. Oh, Vanderpool. Oh. Chief, o siliminsili n-yiɣisi, o yɛli ni Vanderpool. Chief Vanderpool, Rahana ŋmɛri ni o puhi niŋda ni o mali a hope pam. Kpaŋ yi maŋ ka yi support kana ni Accra 69 boss, Alhaji Ayana, sokam, sokam, Bro Yao ni zaa. Ni ti ʒi shee Blue Boy ni ʒi shee chɛ ka di yi gba zaa sɔŋsim kana. Kpe ŋ-ŋɔ ka mini Alhassan Rahana nti tabili Abdulbasir Kpechire ni ti crew zaa. Yusuf Abu Turzong ŋun nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ Dallas n-za kamara nyaaŋa ka di paari a na maa. A yi nyɛla new to our channel ti ka a subscribe ka deei bell ti ka na ni contest a nyɛla din yɛn paai li. M mali m mɔri o kpee Afa Adam coach o gba zaa nyɛla ŋun kana ni o ti support o gbali n-na lee biɛra. Eh, ka n na tabigiri din na biɛla biɛla. Eh, peace out. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyini kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247. Kaman.